Khatkati bongrungarong arat kiduk kisung mate kaching thur awar sai kadure puthak lamthek chepaklang pon. KNCA chunbang pi sangpi protima inghipi lapen rada sai klembang phu moniram rong hangatum pen jilang so ahawar arada tuma phan kirap ke pajirta. Phong nia Phong Believers Eastern Church Satgaon Diocese atum pen convention amai pi ke padukpon. KarbiAnglongLIVE adaba birtang ton pen arjuponikta. Borjan MEC constituency ke parlo khatkati bongrungarong nothong teron arong lapen rongkhelan arat development aputhak ke longdun kadure puthak kisung kachitong dun aputhak ninga klong alamthe kachepaklang pon. Sonsi kilik aprang vote kerega mailong kaning jepona tengki kilik nang pahai det lote kaching thora warsai towar pen ke chenglok kaprek awar sai sitami nang pipon pupu chichak tikang po hai det lote alam chak chipapling pledet asonsi nang mandet pusi alang litum ning chepon anparta barla apor lote towar mesen kavya jo kiso kyun e loke charli au somarla pen katu kaveta langbung lang plerwok pen anikan wangta lapusonsi papar nang rinti lopusi alang litum pen nang chithan pachini dun adun thu khatkati bongrungarong laki national highway thongke prasirkep link road kilometer ke thom an sido anparta lasotowar akinang sotnai mate lifeline pusi chithan pon bonta pinier ni sarkar pen thangnat steps mate asai kedeng pon kavereke ningduk pik pusi chithan pon non akayalong nilitum kachi theglong bangke economic a lifeline asonsi la bang sotwar manlo woi fitame la sotwar barikha nang ki hira por hullo pulo tangte usumar school ki dam ke bang kasik sak pendang lok ke so kiune kado kawe am sitame la sotwar kachilengi phanil dum problem pik la pen arwe nang ki jang por hullo pulo tangte kengkunga don alang si ke hat nang la son si niltum chetong nang lo la sotwar la pentu la bang sotwar nilitum phan ha ASDC a government hut joint torong pi CEM hut black topping nang pi lok penam parke non ke do bom ki khibom ma sarkar tum sitame BJP a sarkar tum sitame mane nang matha palet palat la puson chitheglong le la pentu BJP a government mate non kidobom council kidobom team KarbiAnglong pukachi putum development puke adejang ak sida development pu asin sap nilitum ke khotkhoti bongrungarong asora bangke non anta development pu asin sap bang theglong le pinlang chimia lo thekta Sangti hidipen presenterang KarbiAnglongLIVE. Jilang so hawaralong aron repen ke dotuma phan ke tharlia dimalong KNCA chunbang pi sangpi protimang hipi lapen rada sai klembang phumoni ramrong hanga tumpen kirap ke pajerda. Lumbajong MEC constituency ke parlo Disama Central Range Forest Wildlife Sanctuary mate maratlong riangkang jilang so hawaralong aron repen ki dotuma phan ke damtang thang ni phai troxia ni Dipu Central Range Protection lapen Western Range bolang phertum chelangsi Karbi lapen garo khaya tuma hemarit pen ke chenglok biripi thungalong kacho epon kowe arong anta chortekang etlu lahai kitu gara tuma hemarit ki pripi ada jok kedo ke thak aphan kisung pen chichak ronglo la pen klim somaratum ki chumowi kang chirkilang it pen mekri meklang pen chichak rap ronglo la silahai kisung ke boyara tumalong aning ke me rada sai klembang phumoni ram rong hang la pen KNCA chunbang pi sangpi protimang hipiatum adimalong an paledamsi kera pajerdam khe he janang bong kisung ke boy hut kaching hon kaching jinso ke dopen kachirap kachito ke nang sot pu mathasi jilang so hawar arada tuma phan me thang jongjung akhia dat masap so vetta kerap pajir ponlo pusi rada sai klembang phu moniram rong hang pen ningchipon langso arada ke dukisung theklong si pu
ilituman nilo KNCA General Secretary Protimang Hipi lapen nilitum bahini cingwai lo ilitum sitame jilang sora da kiduga kisungan pate bogdam nangji media long ilitum theklong bom lo sita adimak long amang ilitum humri damang pusini ilitum cingwai lasila so ko cingwai pen nilitum jo nilitum akhi do kali nilitum ta sita asawet pusita ladak rada kiduga kisung nilitum cini si mathasi jola sanga sapsuve sita nilitum ladak rada phan nangeton lasila so nangeton lo ngapo sita mi nilitum bithang mata nilining charong lo alang litum na chetong lo lapen ako alang litum lo soki sung phonang ne daji apolo sita khoder lo gajo lapen jilang so hawar arada tum kiduk det atum saide lasi jilang so ahawar along dolong le pusita me kapreka dimalong thik pipon vet nangji pusik KNCA klembang phi protima ing hipi pen KarbiAnglong Autonomous Council atum apan kacheningri padopon lapen pinila sona kisung ke ilitum dak methang adim ke lahaya kisung mangke chitong te de nangji porlo he kapreka ron thama hot ka chitong hala kapreka lamlo stame nona bangke kachipasung che nam po son matlo lasiladak jong si evekson ji pulutang te alang litum stame alang litum han kaprek alternative adim thik pinangji porlo dake donang nelo wildlife siladak ke area kapuri si along kaprek si alang litum han ami thik pinangji porlo kedam tampor tamili tum theglong judicial court along le pamen pen hadak rong pangthira long tame penangan arat phan bangke hala dakta hemarit filap lo anam kardo madim anta me phalang no pilap la son se dulo si hala soporus tamini litum ningje dun je prabjin pen alang litum han along kaprek adim thik pinangji usi nona bangalang litum lapola ben setel lo he lasiladak jilang suara da tum sita me la hen lo jalang litum jong si dak dolong le lo pu jong si authority tum pening je pulutang da along kaprek adim thik pinang pu rada sai klembang pu moniram rong hang lapen KNCA chunbangpi sangpi protima ing hipi atum aning ke me pen jilang so hawar arada tum aphan kerap ke pajir dam thekapot jilang so ahawar arada tum pen kachuru pajir pon so arada tum kisung kelaku forest tum nang chinek kisung kelak chini alang li karbi nim sojing thora song baido alang li tum dak alang li kerap ne tum sarbang thom tum phana kerap alang li ning kituk alang li ning ke oil la yo ka chopek lang pan jok lada gara tum phan sang lin wasita pe chonang pose alang li ma thalo la ben bangso alang li ke bana asang reson pati ta la hai lo la sine tum phan la song thaksi me thanga khai ka chini atom phanil tum ta ning sing duk par pik lo la pe ning chorolo la sine li ka program ni ye lo News report KarbiAnglongLIVE Bitong Rengthama constituency arlo BEC mate Believers Eastern Church Rengthama lakhasir kep along kedamtang niphai ingoraniar keper ni pen niphai hiniar ni an Believers Eastern Church Satgaon Diocese atum pen phongnia phong an Mason pen convention amip kapaman pon Believers Eastern Church Satgaon Diocese atum pen bang somai pi ke paman pon along aluhia man peng pen Reverend Father Ajay Tulsiari Reverend Father N. Khumba, Reverend Father Thangau Dimgal, Father Tapan Milik atum pen chitongdunsi bangso mailong RD chipidunlo. Jesimet bangso mai pi ke paman ponalong athepi kiripon lake. Let us examine our ways and return to the Lord. Lamentation angdeng pi kethom angdeng soplikep along lang ponsi. Reverend atum pen radaphan arnamalam than ponlo. Mai pi kedo un hut arnamaphan kiro lun pen lun cheto dame lun ponlo. Lapen Reverend atum pen Bible kang thiralong pen athepi kiripon alam the dame radaphan than mum ponlo. KarbiAnglong radaphan eritum jesimet ke jitu mane itum ningarong ningkang sam kelong ponje phan labang so program nitum non Patahinian kecok nitum Believer Eastern Church Satgaon Diocese nitum non ada Rengthama number 9 ala jakat sing nitum labang so program December nitum
pacun pun. Sa non kebang jilang aning kana farman nang litum kuna si kepeman ponji. Oh nilitum non kebang jia farman bang kela pusan si non litum komiti cengwai pon pelang sila bang so komiti litum cengwai pon detensi litum along ka break sa me la pusan kipi pon jia phan litum chisik pon khema litum la pusan si peneng la pusan si hamren litum te moneng ke dokmuka la menengi si bangke bukulia ula pusan silitum jaga-jaga nitum tempon. The Liberation Church Satgaon Diocese Convention was held from 20th February to 2nd March, and the main theme is let us examine ourselves and come to the Lord. The main speaker were Father N. Kumba, General Vicar of Jorhat Region, Father Ajay Tulsieri, Regional Vicar of Adipur Region, Reverend Father Tangho, myself, and also Father Topon Milik. So the main teaching was on building the family, the society, and the nation. And believers just Satgaon Diocese is comprised of different tribes, and coming from different places like Bokolia. Dongkamukam pen Wiki B, KarbiAnglongLIVE. Karbi Anglong Rachari Kangtang Kring Plote BJP lapen opposition Rachari Plote APHLC Jai Kathar ke Japona party mati asong henlo. Lason C All Party Hills Leaders Conference Rat Atum Non Kevang G MLA Kilik along Ongdung Award pen kache phai dun thek ji aphan sai klempon bomlo. Lason C thereni phai hiniar ni Dhansri MEC constituency ka parlo Upper Dikrong Min Nalang along APHLC atum chiroktok amai kami. Dhansri All Party Hills Leaders Conference amai pu Mohan Singh tok bipen kachipaim pu pona mai long All Party Hills Leaders Conference tiripi dun mai pu Rajestiso lamjai sarpo angtong ingti Min Nalang aronga sarpen kichenglok All Party Hills Leaders Conference aphan ning ka chithera ratum chitong du. Karbi Anglong along Inglong aso khaya tuma phan Karjapi abang kavideta joksi Karbi Anglong along All Party Hills Leaders Conference mahang ke thek nang koklo. Lapen All Party Hills Leaders Conference mahang pa thek det pen Inglong aso akhaya tu mithang jakong jihajak thek ji aphan ajap thip lukute laso amai long chithan chimumpo. Asamaro Mudi bang lo lapen Mukesh Ambani Thetan lapen India long ke plang nai bang phuwang si nang i chakang lo dak Karbi Anglong alu ba Assam lo nhok da thai ga belo Karbi Anglong alu sing yok podak Thetan a project de hi po Karbi Anglong alu asila bangso a project kideng ji ke lage longli pana thake kali lo lage long Karbi Anglong along lisian po lasi Karbi Anglong along liong si en bom lang pulo te kivir lo lasi la buana long liat dang the no na bangso Mukesh Ambani bhan tupi dong manglang tum claim bune hala bangge mo porsi than po mo porsi chini dum po mo fis tame niri to ladak bange kroidun dil long lege non solar project 18000 bighas pier lo non national taxi central government of han asitin skimi pi penyong si long le packet pote Karbi arada tu Inglong sorat tu puna lo du po long le che packet pote non central range forest ta anikan wang da latung long le la son si parpon bom long le chirai bom dasi forest ar lo pule jo ka dulong le Karbi punon ajara khai punon dulong le lo ason se jeplang le lo tang de long le pi bom lang pote kona lo du po daki 18000 bigha long le jongsi solar project fan pidet pulete anke dak Borjan constituency arat ke na lo ke dupo ako la solar project के साइड इफेक्ट है पिक लगी मोपेन नीली थान लो dak खेती बाती ता अजत है नो लगी लासी रात तुम ता लदाक पेन रंग सरफा थाले एत पो अकेला तुंगे लोंगले आवे के ना लगे दम News report KarbiAnglongLIVE.
Heleni Phahini Arni Kangsam Por Phai Troxia Por Dipu Amlapati CM Banglo Thengnolong Dr. Lipson Rongpi Arideng Pen Ejang Restaurant Kimi Kangpupon Beha Bepara Hin Kichali Dun Penta Khaya Phan Isi Keme Senang Thek Methang Kereng Awar Sai Long Pen Khai Aphanta Isi Kaching Thordun Ang Thekasonsi Manji Lasonsi Karbi Lo Charlia Song Dipu District Committee Kong Chunbang Sona Sing Rong Pipen Methang Kereng Chiawar Sai Lapen Khai Kang Thordun Ang Thek Ejang Restaurant Akimi Dipolong Ingpuponsi Karbi Traditional Food Pen Ke Chenglok Fast Food Lapen Prek Check Ke Chokidun Ason Rada Tumaphan 1 kilo Lasi Solangdo Karbiarat Kido Ana Tumta Labangso Ejang Restaurant Akimialong Kahum Ripen Ningke Pathe Dunjia Phan Restaurant Hempu Rongpia Sang Pupen Kachuniri Padokong Sinili pen ki puponji kapachini pon kangtung bangkelalo pini labangso Ejang Restaurant pubangge pini kang pupon chenglo laso kang pupon along nilining ke sam nilining ke chethe nilifan kai ke bidi sore nang ki pidun nili ke ching honai alang li bang apor vedalo ake hai sir ds lekthe dinishon lekthe pusipu alang li ke advocate lapen kurusar arona kam da klembom lapu advocate ta alang dobom alang li sini li hang lota alang li sub society ko joni alang li bang oni delo nili ke ching honai alang li sti chief guest alang li phani nili ke thanar ji dingolo nili ke ching honai ik dr lipson rongpi alang li ke biat college longa professor alang li sini li cho hang lo alang li pensi labangso akulat ing pupon lo ning sampik alang li phan sonsure sai dota alang li aporte manang chetong don pot teni noi pina ka suru ping tu asilalo pini kang pupom long pen bangge langdam pulutang te penanga ning nang pe thedun mate niliphan asahos nang kipidun thu tumange penangan leaders tumta pamu penda banglo nangli tumta bite and ponong lo alang li tumhana ni li choropik la pena bangke dak ke test tang mate dak ke bang tang ana customer pen kache dama tum se tame chomi sen la pen service tame sen a test peni ni ta do pusipu la se alang li tumhan se tame puthot nang ki visit thuji la Ejang Restaurant lo nang ki visit dun ji pansini li ko alang li tumhana chuning ri lo Ejang Restaurant pu tumakorte suna sing pen ing pupon tang lo la pen ningarong pik lo lang li pen la puson isi obe kimi tum phana towar kimi paklang pon athema kereng je phan kapre ka towar tum chuklem pon ya kimi sen asai ana bang keli tum deng ponang ji la ke kereng je phan chota gali si ko sono puiho kapre ka tum pas tame isi example ason lo News Report KarbiAnglongLIVE Tang de pinya da babirta ke lapuan si kang ton paniklo arni kemit